Ní chula lá hín spanóí dór phríomhleanach na bopper dúna. Cénar bí rán na cuitín tochtaí bhí si fihe na híon rihré, dar le Natasha Nic Gairbheith críhan na moltóirí a bheala ag Comórtas Miss Ireland. Bhí me litag jeans Spáin le obair an taire a ar mar stear in an Comórtas an pista crack bhí agam. Stáir go hamála? Tíri go hanhailam, tíri. You know me stú leis. Glachan Natasha Páirt ar son it séidir seos de Comórtas Miss World bheits ar siúil sit sína mí nolig. Tá si tógáil blion séarnis chun na dualgaisí tarm ar Miss Ireland a cho lena. Agus ní sin tá sé geiste a gáid lí. Agus ceis mhór bhfuil bóchail agat fi láthair? Ní a fí lethir, ní. So de curtha fear? Bháilis. Beidir. Loch bhí €5,000,000 de rúisní a grú Natasha a cábhis ce deile tá ná an bhean óg álann seo. Ron O'Donnell, Nuach TG Cahir, Blach Lia.